Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Fassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatih." Kitab anan, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, hay Muhammad, anzalnahu ilaik, a initoron ami rka, mubarakun, a mapapadalm on so mala a kabarakat, liyadabbaru ayatih, ka an iran mandidirogod so manga ayat a mapapadalm on. Aya sabotn tano sa angkanan a ayat na aya bs a sabap, aya pala a sabap a kinitoronen o Allah subhanahu wa ta'ala sa angkainiya Qur'an na an tano dii mandirogod so mapapadalm on a manga maana, mapapadalm on a manga ongangn. Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala a so Qur'an na tibyanan likulli shay. Ago tig iyan a ma farratna fil kitabi min shay. So Qur'an na rayagan o langon a shay. So Qur'an na rayagan o langon taman. Da dn a ba ami, a tig o Allah, lipas sii ko Qur'an a da ami pakarayagan. Ogaid na igira pagilayn ta so Qur'an na madakl a shay a di on mapapadalm. Na aya maana o lalag na o pndirogodan ka na khatoon ka on so aya katawi ngka on na di on mapapadalm. Ka tanto a madalm i maana so Qur'an. Salakaw roo na kataan so hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a dii niyan mimbabid a pphagosay ko Qur'an, pphagosay niyan so da makarayag ko Qur'an, tafsir niyan so Qur'an. Giyanan i sabap a oman i isa na kailangan a mambiat iyan a ginawa niyan sii ko okit a kandirogoda ko Qur'an. Giyanan so tig tano a tadabbur. Aya pmbtowan sa tadabbur na kna ba giya angkoto a katokawi ngka, kapipikiran ka ko maana o ayat. Tafsir oto. Tadabbur na pndirogodn ka o antonaa i manga ongangn, manga gona a khakowa sii sa angkoto a, antonaa i ongangn a ndadalonganan sa angkoto a ayat, antonaa i ongangn a sabotn sa angkoto a ayat, antonaa i manga gona, manga pandoan, manga kokoman a mapapadalm sii sa angkoto a ayat, giyoto i pmbtowan sa tadabbur. Na di san makambidabida so taw, depende sii ko kala a sabot iyan sii ko manga maana o ayat ago so makadadaorogon a manga hadith ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya ibarat iyan na giyangkainiya Suratul Kahf. Imanto na kapapantagan a alongan a Jumu'ah. Na pd a mapapadalm a manga sonat a galbk sii sangkaini a alongan a Jumu'ah na so katawi tano ron a kabatiya sa Suratul Kahf. Miyaaloy sa hadith a, "Man qara'a suratal Kahfi laylatal jumu'ah, ada'a lahu minan nuri ma bainal jumu'atain." Odi na, "Man qara'a suratal Kahf," sii ko ikadowa a kiyapanothol iyan, "yawmal jumu'ah, ada'a lahu minan nuri ma bainal jumu'atain." Aw fima bainahu wa bainal baitil atiq. Sa taw a batiyaan iyan so Suratul Kahf, na pkisindawan o Allah subhanahu wa ta'ala, bgan o Allah subhanahu wa ta'ala sa sindaw sii sangkoto a pagltan a dowa a Jumu'ah. Kna ba palitaan, kna ba solo a midadkt sa bnng ka a imbgay rka o Allah, di. Mbgan ka niyan sa liwanag o paratiyaya, liwanag o poso, na khadar ka a angkoto a kalibotngan o kadadagan sii sa angkoto a siyapn ka niyan ko kamarataan, manga kalibotngan a pagawidan o saitan sii sa angkoto a pagltan a dowa a Jumu'ah. Odi na mbgan ka niyan sii ko ikadowa a hadith, na mbgan ka niyan sa sindaw sii ko pagltan ka, pkasindawan iyan so pagltan ka a Ago so pagltan o Baitul Atiq. Aya katharo o manga ulama na sahih anan a hadith. Sahhahahul Albani fi Sahihil Jami'. Wa qala Ibnu Hajar, hadithun hasan, wa huwa aqwa ma warada fi qira'ati suratil Kahf. Go sii ko hadith i Muslim, rahimahullah, na sa tig iyan sa taw a makamoray sa 10 ka ayat sii ko Suratul Kahf, usima minad Dajjal, na siyapn o Allah subhanahu wa ta'ala poon ko Dajjal, poon ko fitna o Dajjal. Sahih Muslim anan a hadith. Na o pndirogoda tano angkaini a manga hadith ago giyangkaini a Suratul Kahf sa kipapantag iyan on, na aya pakaiza na ino oto, antonaa i sabap? Ino oto Suratul Kahf? Ino kna ba so Suratul Fatiha? Ino kna ba so Suratul Baqarah? Ino kna ba so pd a surah? Ino oto khatndo so Suratul Kahf a da dn a ba niyan kikakampet ko Dajjal? Da dn a ba on miyaaloy a marayag a kikakampet iyan ko Dajjal? Na giyanan i mbtadan tano sa dirogodan, pndirogodn tano sii sa angkaini a makmpet a oras. Go ino oto aya maana o lalag na o batiya ngka ko oman alongan a Jumu'ah, na mbgan ka o Allah sa sindaw taman sa di maoma so ikadowa a Jumu'ah. Ino oto khatndo a angkaini a Suratul Kahf? Opama ka tanodi tano so totolan ko Dajjal, na amay ka makatalingoma, na pat timan a fitna a pagawida niyan. Fitnatud din. Paganay ron na fitnatud din. Fitna ko agama. Fitna niyan so manga taw sii ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Taman sa ptharoon iyan a skaniyan so Allah. Na go poon ka on misowasowa, na giyoto dn i kiyapakanaraka ka. Ikadowa a fitna a pagawida niyan na fitnatul mal. Asar a matharo iyan ko lopa a pakatoa ngka so manga pamomolaan a manga pipiya, liyo ngka so mapapadalm rka a manga igagadong, na giyoto dn i pkhaolaola. Ikatlo a pagawida niyan a fitna na fitna sii ko ilmo. Pmanotol niyan rka si ama ka. Taman sa ipkhailay niyan rka pn a bontal i ama ka. Ka kagiya tharoon iyan pn a skaniyan so Allah subhanahu wa ta'ala. Pkhailay niyan rka pn a sorga. Pkhailay niyan rka pn a naraka. Kna ba oto piyor a naraka, ogaid na kagiya pagawid sa fitna a iplimpang iyan, indadag iyan sii ko madakl a taw. Ikapat a fitna a pagawidan iyan na fitna a kadato. Oto a Dajjal. Kapndatoan iyan a intiro a doniya, kasoldan iyan a intiro a doniya, inonta na giya Makkah ago giya Madinah. Na giyangkanan a fitna a ipitna o Dajjal, alaihi la'natullah, sii ko umat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na palaya mapapadalm sa angkaini a Suratul Kahf. Angkoto a fitnatud din, na giyangkoto a totolan sii sa angkoto a Ashabul Kahf. Angkoto a pito kataw a manga kangodaan a minggiginawai siran sa lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala. A siran bo i komiyapet ko Islam sii sa angkoto a masa, sii sa angkoto a oras. Siran bo i mapaparatiyaya ko titho a pandoan o Allah subhanahu wa ta'ala. Na sabap sa pipito siran kataw, na inikawan iran a ginawa iran sii ko manga ridoay ka aya dato na mala a pananakoto, na miyalagoy siran. Inipalagoy iran so simba iran ko Allah subhanahu wa ta'ala, inipalagoy iran so agama iran, na somiyolek siran sa angkoto a Kahf, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Giyoto i ropaan iran. Giyoto i pd a ropaan iran a miyaaloy o Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Kahf. Mataan-mataan tig iyan a manga kangodaan oto. Amanu bi rabbihim, a piyaratiyaya iran so Kadnan iran, wa zidnahum huda, na piyagomanomanan ami siran, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, sa toroan. Sa aya maana oto a pd a khakowa tano sii a ongangen sa angkaini a katharo o Allah a piyaratiyaya iran so Kadnan iran, na piyagomanomanan iyan siran sa toroan. Giyanan i maana niyan. Na o pndirogodan tano na antonaa i sabota tano roo, aya sabotan tano roo na sakala a kaiparatiyaya ko Allah na kaptawfiqi niyan rka sa kapkatoona ngka ko titotito a toroan. So iman, paratiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala, yazidu bit-ta'ah. Aya dii niyan kapagomarg na nggolalan ko manga soasoat, manga onotonot, manga simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na sa kaito o kaisimba ko Allah subhanahu wa ta'ala na kapkadarodos o paratiyaya. Na sa kapkadarodos o paratiyaya na kapkawatan ka ko toroan o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kapkabagr o paratiyaya ngka nggolalan ko manga simba ngka ko Allah, na kapkatoona ngka ko titotito a linang a toroan o Qur'an, toroan o hadith, toroan o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa aya maana o lalag na langon a manga taw a mapapapas ko toroan o Allah subhanahu wa ta'ala na malobay kiran so paratiyaya ko Allah. Di ako pkaparatiyaya o ba so mapapapas, maaawat ko toroan o Allah, na siran i kapapadalman sa tito a paratiyaya. Sabap sa angkoto a katharo o Allah mismo. Ha? "Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda." Aya tito a mapapadalm kiran na so kadadagan. Giyangkoto a manga ngongoda na inipalagoy iran so agama iran. Fitna oto ko agama. So ikadowa a fitna a pagawidan o Dajjal a fitna sii ko tamok, na sii pman sa angkoto a totolan a miyaaloy mambo sii sa nganan a Suratul Kahf, totolan ko mama a sahibul jannatain, adn a sinda niyan a dowa timan a mapepeno a pimbarang a pamomolan, mapepeno a pimbarang a sapadan, mapepeno a pimbarang a onga a kayo. Ago madakel i mbawataan, kagiya oto inipagambog iyan sa angkoto a ginawai niyan, a tig iyan a, "Ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara." He, na aya tig iyan, miyailay ngka sa ini mas madakel reka i tamok ago mas madakel reka i mbawataan. Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi. Siyoldan iyan a angkoto a sinda niyan, wa huwa zalimun li nafsihi, a skaniyan na malalalim iyan a ginawa niyan, sabap sa angkoto a katakabor a miyaadn ko poso iyan sa kiyakowa niyan sa angkoto a tamok. Go pitharo iyan a, "Ma adhunnu an tabida hadhihi abada." Giya tig iyan a angkaini a sinda akn na di dn aya kowan. Di dn aya kada. Na go tiyoba o Allah subhanahu wa ta'ala na piyakitanaan iyan sa apoy, apoy sa langit. Angkoto a sinda iyan giyoto. Na roo niyan miyatanto so arga o doniya. Roo niyan miyatanto a da a kipantag o tamok na miyakagiraw. "Ya laytani lam ushrik bi rabbi ahada." O ba ako bo aki da makapanakoto. Kiyasinditan iyan a angkoto a miyanggolawla niyan. Na giyanan so fitna ko tamok. So ikatlo a fitna a pagawidan o Dajjal, a fitna ko ilmo na sii pman mapapadalm sa angkoto a totolan ko Musa alayhis salam ago so Khidr a miyaaloy mambo sii sa angkanan a surah. Miyaaloy mambo sii sa angkanan a surah. Aya sabap oto na, aya kaisa ko na adn a sakataw a mama, tig iyan ko Musa alayhis salam, "Ya Nabi Allah, hay Nabi Allah, antaa i pinakamala i ilmo sa angkaini a doniya?" Na tig kon o Musa alayhis salam, sakn. Pamana, kna ba niyan oto katakabor, ogaid na kagiya aya katawi niyan on na da dn a onaan iyan sa, aya katawi niyan on na giyoto dn i bnar a da dn a ba niyan onaan sa ilmo, ka di niyan makikilala so Khidr alayhis salam. Sa kiyaona i Nabi sa angkoto a masa. Na tanto a mala i ilmo ka ron initoron so Tawrat. Aya timbang iyan sa angkaini a omat, na so Nabi tano a Muhammad sallallahu alayhi wasallam a initoron on so Qur'an. Ba adn a lawan iyan a mala i ilmo. Na giyoto mambo i kailay niyan sa ginawa niyan sii sa angkoto a masa na aya niyan miyatharo na sakn a tig iyan. Kna ba lagid o kabasa o sabaad ko manga Sufi a kiyangkon a kibr so Musa alayhis salam. Lagid anan, pkhamasaan tano ko langon a manga rarsik i pamikiran. Tig iyan a sakn, na so kiyatharoa niyan sa skaniyan i pinakamala i ilmo, na tiniyoba o Allah subhanahu wa ta'ala Na inisogo iyan on a plolobaan iyan so Khidr alayhis salam, na kagiya ko makatoona siran na pakagaan ta so totol, na miyatangkd sa ginawa niyan a da a ona a mbs o Khidr a oripn o Allah sii sa ngini a liyawaw o lopa a mala i ilmo a di skaniyan. So ikapat a fitna a pagawidan o Dajjal a giyoto so fitna a kadato. Na sii pman mapapadalm sa angkoto a totol angkoto Dhul Qarnayn a miyalibt iyan a doniya, kiyandatoan iyan a doniya. Wa ataynahu min kulli shay'in sababa. Piyakapangonda iyan dato o Allah subhanahu wa ta'ala. Na andamanaya i kapakaligtas ka sa angkaini a manga fitna? Andamanaya i di rka kakabinasai angkaini a pat timan a fitna a giya i olowan o langowan a fitna a pkhabmbar sa angkaini a doniya? Fitna ko agama, fitna ko tamok, fitna ko ilmo, fitna ko kadato. So di khapitna ko kadato na pkhapitna ko tamok. So di khapitna ko tamok na pkhapitna ko agama niyan. So di khapitna ko agama niyan na sii pkhapitna ko ilmo iyan. Na andamanaya i kakhalidasi ngka sii ko kabinasaan angkaini a manga fitna? Andamanaya i kakhasiyapa ngka sa ginawa ngka poon sa angkaini a manga fitna a pagawidan o Dajjal a palaya mapapadalm sa angkaini a Suratul Kahf? So bolong ago pagalad o manosiya poon sa angkaini a langowan a miyaaloy a fitna na palaya mambo maaaloy sa angkaini a Suratul Kahf. Samanan na siyabot tano a aya sikreto sa angkoto a hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam a sa taw a makamorais sa 10 ka ayat sii sa angkaini a Suratul Kahf na siyapn ko Dajjal, siyapn ko fitna o Dajjal, na sabap sa so fitna a pagawidan o Dajjal na palaya miyapanotol sii sa angkaini a Suratul Kahf, na so pkasiyap sii ko manosiya poon sa angkoto a manga fitna, manga ala a fitna, na palaya mambo miyanggonanao o Suratul Kahf, kna ba badn marayag, ogaid na aya kapkhatokawi tano ron na ngodalan sa tadabbur, giyoto so tig tano a di kandirogoda ko manga ayat o Allah subhanahu wa ta'ala. Giya angkoto a fitna sii ko agama na aya miyaaloy sa angkaini a Suratul Kahf a bolong iyan na so kapakinggiginawai sa mapiya a bolayoka. Kapamili sa bolayoka, kna ba aya ipmbolayoka aka na langowan a mapasang i kapag-life. Pamili ka sa ipmbolayoka aka a giyoto so manosiya a oman ka mailay na katadman ka so Allah subhanahu wa ta'ala. Madakl so kiyaaloya tano ko kapakalalabi o kapakinggiginawai sa lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala sii ko miyangaona a osayan tano. Pd on a angkoto a so kiyaosaya tano sii ko awliya o Allah subhanahu wa ta'ala. Antaa i manga wali o Allah subhanahu wa ta'ala. Siran so minggiginawai a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a ikasigi siran o manga shahid ago so manga anbiya sii sa alongan a maori. Kapakatiyaan siran roo o Allah subhanahu wa ta'ala. Pitharo o Allah sa Suratul Kahf, "Wasbir nafsaka ma'alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhah. Wa la ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinatal hayatid dunya. Wa la tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta." Wasbir nafsaka. Pakasabaran ka a ginawa ngka, ma'alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi. Pakasabaran ka a ginawa ngka sa kipngginawai ngka, kipmbolayokaan ka sii sa angkoto a manga taw a aya iran di ipanongganoin so Kadnan iran sa kagabi sa kapita. Aya maana o lalag na sabar ka sa di kapakingginawai. Ino oto pitharo o Allah a sabar ka? Pakasabaran ka a ginawa ngka. Ino niyan da tharo a pakingginawai ka sii sa angkoto a manga taw a lagid oto i sipat iran ka. Aya pitharo iran na, aya pitharo iyan na sabar ka sii ko di ngka kiran o kapakingginawai. Aya manggogonanao oto na marang ka malipds na pakinggiginawai ka kiran dn. Apiya adn a pkhailay ngka sa angkoto a pagari ngka a di ngka on ikasosoat na sabap sa aya pananamaran iyan na so kasosoat o Kadnan iyan. Na sasabar ka dn sa di ngka on di kapikaiplomam ka kasoasoat oto ko Allah subhanahu wa ta'ala. A giyoto i pkasiyap rka sii sa angkoto a mala a fitna. Sabar ka, tig o Allah, sa di ngka kapakingginawai sii sa angkoto a manga taw a aya iran pananamaran a galbk iran na so di iran di kapanongganoya ko Kadnan iran, bil ghadati wal 'ashi, sa mapita sa magabi, yuriduna wajhah. Ka aya a kabaya iran, aya antap iran, na aya singayo iran, na so kasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala. Di siran on di mananangoran. Wala ta'du 'aynaka 'anhum. Di ngka kiran mblaga a mata ngka. Sa aya maana o lalag na di ngka siran mnb. Panama tamari ngka i di ka kiran pkhablag. Panama tamari ngka i di ka kiran pkhapokas. Panama tamari ngka i di ngka siran pkhalimbanan. Di ngka siran pkhalipati. Wala ta'du 'aynaka 'anhum. Turidu zinatal hayatid dunya, ka aya ngka plobaan na so parahiyasan ko doniya. Parahiyasan ko doniya a tamok. Parahiyasan ko doniya a kadato. Parahiyasan ko doniya a nganisan. Parahiyasan ko doniya a manga babay. Di ngka on pzasambia so manga taw a di siran soasoat, di iran soasoat so Allah subhanahu wa ta'ala. Pakiplomam ka kiran, pakingginawai ka kiran. Wala tuti' man aghfalna qalbahu. Na di ngka paratiyaya, madakl a pngowaswas, giya so tig tano a manga saitan a manosiya. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina. Na di ngka pngonoti so taw a piyapasad ami ko poso iyan so tadmtadm rkami. Wattaba'a hawahu. A aya niyan piyangonotan na so baya a ginawa niyan. Wa kana amruhu furuta, na aya mambo a btad. Aya mambo a mambebetad iyan na binasa. Wa kana amruhu furuta, aya masosowa o betad iyan na mabibinasa. Langowan a taw a aya pepena, langowan a taw a aya pakapangongondatoon iran a pepengonotan iran sii ko kaoyagoyag iran, na so baya a ginawa na mabibinasa so betad iran. Na giyanan i inisapar rektano o Allah subhanahu wa ta'ala, o ba tano siran paratiyaya, o ba tano siran pangonoti, o ba tano siran ginawain sa ped aya a miyakalala a dalil sa langon a ahlul ahwa. Langon a pepengonotan iyan so baya a ginawa niyan, na inisapar rektano o Allah subhanahu wa ta'ala o ba tano pengonoti. Sa aya maana o lalag na penanggilaan tano siran. Aya pelobaan tano, aya pengginawai tano, paratiyayaan tano, ipelomamaka tano sii ko di tano kapagobayagoyag, na giyangkoto a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhah." Di iran di panongganoy so Allah sa kagabi sa kapita, kapita sa magabi. Angkaino? Na kagiya araparap iran sii ko kasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala. Andamanaya i kakasiyap ka ko fitna ko agama, opama ka nggolalanan ka ini. Na miyakarayarayag a example, angkoto a pito kataw a minggiginawai a Ashabul Kahf. A miyasiyap iran so agama iran, ka inipalagoy iran. Minggiginawai siran, misosoportai siran, mititinabanga siran. Go so kapakipagontoda sii ko manga taw a aya arap-arap iran na so kasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya pinakaminos na pemakakineg ka kiran sa manga kamapiyaan a pantag ko agama ngka. Lagid angkoto a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam sii sangkoto a hadith a tig iyan a aya ibaratan o mapiya a ginawai ago so marata a ginawai. Na so mapiya a ginawai na lagid a tig iyan a angkoto a padagang sa ikekamotan. O di ka niyan on kabegi, na kiyapesaan ka niyan on. Na aya pinakaminos na aya miyabong ka on na, ha? Mamot a pangbaobawan. Padagang sa mamot. Na o mingginawai ngka na khapakay a kiyabegan ka niyan sa mamot. Na o di ka niyan on kabegi, ka da kano tanto maklos. Pinakaminos, kiyapesaan ka niyan on. Kena ba ngka aya miyapamasa na nganisan. Na o di ka niyan on pangkapesai, ka da ba ngka on mipamasa, na aya pinakaminos na aya miyabong ka na mamot a pangbaobawan, da den a ba ngka kakebinasa. Aya pman a tig iyan a ibaratan a angkoto a marata a ginawai na lagid a angkoto a panenesel sa potaw. Panenesel sa potaw. A o di ka niyan malois, ka liyayogan a kotokoto a apoy, angkoto a nditar na ka, na aya pinakaminos na mado a miyabong ka on a pangbaobawan. Giya pman angkoto a fitna ko doniya, na aya mambo a kisiyap ka on sa ginawa ngka a pinggonanao tano ron o Allah subhanahu wa ta'ala, sii sa angkaini a Suratul Kahf mismo mapapadalem na kailangan na matontay ngka, kailangan Na maknal ka o antonaa i taman a arga o doniya. Na maknal ka so arga o doniya. Na ino nga pphangtda i da a ba niyan arga a matag ka on so masagad. Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala sii sangkaini a surah, sii ko oriyan mismo o kiyapanotolan iyan sa angkoto a pitna ko tamok. Tig iyan, "Wadrib lahum mathalal hayatid dunya kama'in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ard fa asbaha hashiman tadhruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira." Bgi ngka siran, a tig o Allah, hay Muhammad, sa ibaratan o doniya. A lagid dn, a tig iyan, a angkoto a ig a piyakatoron ami a poon sa langit, a giyoto so oran, fakhtalata bihi nabatul ard. Na minismbor sii sa angkoto a manga pamomolan ko lopa, na miyabaloy niyan a hashiman tadhruhu riyah, angkoto a miyarda ka miyagango a pagawidan o sambra. Aya matas a totolan sii na so kiyaaloy niyan ko manga pd a ayat a angkoto a oran na anda i kiyapakatoron iyan sa doniya na miyapakambowat iyan so manga ngato. Miyapakambowat iyan so manga ngato. Na miyakapiyapiya dn i paras a kapkhailaya ngka sii sa angkoto a manga pamomolan. Ilaw, kamais, nganin san. Tanto ron a masosoat a ginawa nga. Lagid oto igira miyakatamok ka. Oriyan iyan na miyasogat a bagiyaw angkoto a pamomolan ka. Da a kiyabaliyan on. Na lagid dn oto so tamok ka amay ka maoma ka a kapatay a da a ba rka kabaliyan. O di na pira-pira i padagang a miyabangkrap sa da a oras iyan. Na roo nga pkhatanto a giyangkaini a doniya na da a ba niyan kakhatatap. O di na apiya di masogat a bagiyaw a angkoto a pamomolan ka na adn a oras a mapragaw ka bo oto na kna ka na kaodong ka. Aya bo a kalamba on a giyangkoto a kayo niyan na roo dn kardak, pagawidan a samber. Na giyanan so doniya. Da dn a ba niyan kakhatatap. Adn a masa na khasagonaot angkaini a doniya na itiya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Da a ba niyan arga. Giyanan i sabap a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam ko Ibn Umar, "Kun fid dunya ka'annaka gharib aw abiru sabil." Baloy angka a ginawa ngka sangkaini a doniya a lagid ka o ba ikaksa, o di na matag ka so masagad. Ka giyanan i bnar. O ba ngka pikira sa doniya a ptoray ka on, o di na di dn khada angkaini a doniya. Ka matag ka sii di mlayalayag so masagad a ikaksa, a psong ka ko titho a pndarpaan a giyoto so alongan a maori. Na o di nga sii mapanagombalay so darpa ka sa alongan a maori na ska i taw a da a lawan iyan a miyalogi. Na anda i kaknalan ka sa da a arga o doniya, ka lagid angkoto a ikadowa a hadith a, "Law kanatid dunya ta'dilu indallahi janaha ba'udah, ma saqa minha kafiran shurbata ma." Opama bo ka so doniya na pkhatimbang ko Allah sa lagid kapnd o papakarngit, na da dn a ba sii makainom a kapir. Da dn a pakainomn iyan on a kapir a sakataw bo. Apiya ba dn sa tk. Apiya ba dn sa igo. Na sabap sa da a arga o doniya, na pananggilai ngka ka on ka masiyap a ginawa nga ko pitna ko doniya, pitna ko tamok. Opama o ba aya kabaya ka na mapipitna ka dn, na somakn ka on a olo ngka. Angkoto a ikatlo na pitna ko ilmo. Na aya miyanggonanao mambo o Allah subhanahu wa ta'ala sii mismo sa angkaini a surah a inisompat iyan sii sa angkoto a totolan ko Musa alayhis salam ago so Khidr alayhis salam na at-tawadhu', kapangalimbabaan. Kna ba aya kapangalimbabaan na ba sobra ka sa kiyaroptan sa ora ka gopoan a di pkalakad piyapiya. Aya kapangalimbabaan na pananggilai nga so kibr, pananggilai nga so katababor, pananggilai nga so kapmamasla ko salakaw di salakaw. Sa lagid angkoto a katharo o Musa alayhis salam, kagiya ko pagaplayan iyan ko Khidr alayhis salam, a tig iyan a, "Hay Khidr, na pakaonota ako nga." Ka aya hadap iyan roo na o ba on makasowa sa ilmo, na tig o Khidr a di ka rakn pagonot ka di ka Kena di nga kesabar so kesabar aken. Na tig o Musa alayhis salam, "Satajiduni insha Allahu sabiran, wala a'si laka amra." Kailay ngka den, a tig o Musa alayhis salam, hay Khidr, so kasabar aken a taw. Wala a'si laka amra. Go da den a sopaken aken, da den a tig o Musa alayhis salam a sopaken aken a kabaya ka, hay Khidr. Giyoto na so Musa alayhis salam na miyakalala a nabi. Ped ko ulul azmi minar rusul. So Khidr alayhis salam na kena ba nabi. Na ilay nga man angkoto a kiyapangalimbabaan on o Musa alayhis salam a tig iyan a, "Wala a'si laka amra." Da den a ba aken sopaka a kabaya aka. Ikapat, na giyangkoto a fitna sii ko kadato. Na aya mambo a miyaaloy o Allah subhanahu wa ta'ala a bolong, odi na kisiyap ka sii sa ginawa ngka, pagadad ka, poon sa angkaini a mala a fitna. Opama ka bgan ka o Allah sa maito a kadato, mala a kadato, sa maito a kadato, apiya antonaa a kadato, apiya antonaa a kapaar a isanggolay rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya okit a di ngka on kakafitna na mapadalem rka so ikhlas ago tangkeden ka sa ginawa ngka, makenal ka a giyangkoto a kadato a inisarig rka o Allah subhanahu wa ta'ala na matag oto poon sa kabayabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Kena ba ngka oto miyakowa sa kapiya ngka a mama. Kena ba ngka oto miyapiya ka, miyakowa ka kagiya mategas ka a taw. Miyakowa ngka oto ka inisarig rka o Allah, inibegay rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Langon a atas tanggongan ka na sarig rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Na kailangan a mitonay ngka oto. Pitharo o Dhul Qarnayn, "Hadha rahmatun min Rabbi." Giyoto so kiyapelenan iyan sii sangkoto a lebo a pekepoonan o Ya'juj wa Ma'juj. Na kagiya ko panalamatan o manga taw, na tig iyan a, "Hadha rahmatun min Rabbi." Limo man aya o Allah. Limo aki aya, tig iyan, o Kadnan aken. Angkaini a kadato a mbeger a mapaparoli aken. Fa idha jaa wa'du Rabbi. Anda den, a tig iyan, i kapakatalingoma o diyandi a inibetad o Kadnan aken, ja'alahu dakka, na tapongen iyan a angkanan a pimbaalan tano a pelen, pimbaalan tano a alang a inialang ko Ya'juj wa Ma'juj. Wa kana wa'du Rabbi haqqa. Na mataan so, a tig iyan, so betad, so, a tig iyan, so diyandi o Kadnan aken na tito a benar. Go giyangkoto a katharo o Allah sii sa kaposan angkaini a surah a, "Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Faman kana yarju liqa'a rabbih." Sa taw a mandidingandingan iyan a mimbaratmowa iyan so Kadnan iyan sa kapipiya ginawa, "Falya'mal amalan saliha." Na nggalebek sa galebek a mapiya. Giyoto so manga simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. "Wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada." Na go oba niyan panakoton so Kadnan iyan sa maito bo. Giyanan so ikhlas. Sa maoto, na giyangkaini a pat timan a totol a inaloy o Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Kahf, na papadalemen iyan on so gonanao ko pat timan a fitna. A giyoto so manga fitna a pagawidan o Dajjal amay ka makatalingoma. Na itotondog on bo o Allah subhanahu wa ta'ala so kiyanggonanaoan iyan rekitano ko manga nganin a pakadipinsa rekitano poon sa angkainin a fitna, poon sa angkainin a manga fitna a giyai olowan o manga fitna sii sa angkaini a liyawaw o doniya. Na sabap sa giyangkaini a manga fitna na kena ba aya bo kapekatalingoma niyan, kena ba aya bo a kitalemba iyan, na amay ko makaoma so Dajjal, ka kamamasaan tano den aya ko oman gawii a di tano kapagintaw. Na pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a sa pembatiya ko Suratul Kahf na mbegan iyan sa sindaw sii ko pageletan o oman i dowa a Jumu'ah. Kagiya aya maana o lalag na aya ngka pembatiyaan na giyangkaini a surah a mapapadalem on so rayagan angkaini a manga fitna. Go mapapadalem on so gonanao sii sa angkainin gonanao pantag sa angkaini a manga nganin a inaloy tano a phamakasiyap rka sii sangkoto a fitnah. Na asar a sabotn ka anan, rakhs a pmbatiyaan ka so Suratul Kahf, na mbgan ka o Allah sa sindaw sii ko pagltan o dowa a Jumu'ah, sa aya maana o lalag na siyapn ka niyan sii sangkoto a manga gawii, poon sa angkainiya miyamakalala a fitnah. Asar a sabotn ka piyapiya. Na imanto na siyabot tano o antonaa i sikreto, antonaa i ongangn sa ino oto Suratul Kahf. Ino oto Suratul Kahf, kna ba so pd a surah i kailangan a mabatiya ko oman i gawii a Jumu'ah. Ino oto Suratul Kahf a kailangan a memorize ka on tano masiyap ko fitnah o Dajjal. Pangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala a pakanggay niyan rktano i gona. Pakambarakat niyan rktano so maito mala a pkhakin'g tano pantag ko agama niyan na siyapn tano niyan ko pimbarang a fitnah. A aya di sii di nggiragiray sa angkainiya miyamakalala a fitnah na so Iblis. Alayhi la'natullah. Angkaino? Giyangkainiya pat timan a fitnah, pat timan a totolan a inaloy o Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Kahf. Na opama ka pagilaya tano na sii sangkainiya pagltan a pat a totolan. So kiyaaloya niyan ko dowa, na bago niyan pagaloya so ikadowa, so dowa malalamba na inaloy niyan a daan angkoto a Iblis. Tig iyan a, "Afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum aduw. Bi'sa lidh-dhalimina badala." So kiyapanotola o Allah subhanahu wa ta'ala sa angkoto a pat timan a totol, na inisngit iyan on sa angkoto a pagltan iran a angkoto a totolan ko Iblis. Sa aya maana o lalag na aya manggogonanao oto na so Iblis i titotito a pagawid sa angkaini a manga ala a fitnah. Skiyani di nggiragiray sa angkaini a fitnah. Skiyani pagwaswas rka, hay manosiya. Sa andamanaya i kasogat ka a fitnah na mapokas ka ko agama ngka na sii ka mitalmba sii ko madakl a kalibotngan, manga kadadagan. A katawan tano a so shaytan na manosiya ago tonong. A miyaonan so manga osayan tano san. "Afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya," tig o Allah. Opama na kowaan iyo a tig iyan so Iblis ago so mbawataan iyan, awliya'a min duni, a tinabang a salakaw rakn. Wa hum lakum aduw, a siran na manga ridoay niyo. Sa aya maana o lalag na aya pagampaganay a pnamaran ka, hay Muslim, a pnggolawlaan ka, an ka masiyap a ginawa ngka sii sangkaini a miyamakalala a fitnah, na pananggilai ngka so shaytan. Mlagid i shaytan a manosiya, atawa ka shaytan a tonong. Oriyan iyan na pakingginawai ka ko manga pipiya a ginawai na pananggilai ngka so manga taw a baya a ginawa a pakapangongondasn iran sii ko di iran di kapagoyag. Knalan ka so arga o doniya a da a ba niyan kipantag. Mapadalm rka a angkoto a kapangalimbabaan ago giyangkoto a tobos ikhlas sii ko langowan a galbk. Ka insha Allah subhanahu wa ta'ala na siyapn ka o Allah sii ko pitibarang a fitnah sii sangkaini a doniya. Sa so kabatiya sa Suratul Kahf sii sangkaini a yawmul Jumu'ah, na aya di niyan di kapagpoon na anda dn i kasdp o alongan sii ko Maghrib a Khamis, na taman ko kasdp o alongan sii ko Maghrib a Diyamaat. Pangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, tawfiqan tano niyan sii ko langowan a mapiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.